Dung, duit logam ini kalu diputer di tangan, dio jadi item. Mano cubo? Tunggu, eh. Be, jadi lobang item, Del. Hebat kan aku? Iyo, Del. Aku jugo punyo trik duit logam lagi. Cak mano? Yo, tunggu, eh. Yo. Nah, Del, nyingok, eh. Nah, Del. Pacak cak itu, nyeplak. Mantap dong. Hebat jugo kan aku. Fadil tu, kamu main duit logam ye? Iyo, seru. Ado caro lain maininyo.